Ya, na, aiya salam. Salchuang plengjok. Oi, na·aba chakatbojok. Cha minna ong·ode, rubaibo. Cha chini ringesa jekoba jakoba dakaignok. Ei, tusian salchu sim·aia. Chini chi·angjok. Jahaba. Da·alde an·chingde nokoba maming, mamingba merongba dongjaha. Gipinchi maina hajirang am·e ka·enjan ara. Ande·eming. Anga ua boning rangchi pagipa ma·angchi re·ange nina ineming chante chanchiengachim. Mainasa merong maming dongja ong·ora seng·gnang aganja, mijal attamrang agane donode, jechikoba jachikoba sro sinda memangba maibana man·genchimba. Anga re·ange nina. Indakeming na·a da·salde jechikoba jachikoba ra·sroeba siname, sro siname mangba song·e chane cha·aibojok. Angade kam am·rameming kam man·oara uchin, jeo kam ka·a uchin ring, biam am·ramemangba da·salde cha·aignok. Nagode. Dakode anga. Donatbo ia kaprangko anga re·ange nina. Aiyo. Hajira ka·e nina re·kuna. Nokoba mamingan grijokna. O, Boning, noko dongama? Boning, noko dongama? Dongaba. Tusian, da·osa sakata, anga aganatena. Hai, no, song, song. Wachinisa Boningde da·alde? Angade ua na·songchin kam a·sel dongenggen inesa, hajira mujira ka·na inesa, kam a·sel donga ong·ode ka·pana inesa angade sing·e sane nina ineming re·barachim. Kamde dongachim. Dongode kamde ka·nade bang·bea. Indiba bagan sapha ka·chengna nangiachim. Nara kamni tangka paisarangara da·alde hajira baitarang ka·engachim. Na·songni ska baitarang on·a, kanchienga baita on·a, kusi ong·a, na·song on·aiboda. Angade badine agangen, indake indita indita hajira ka·enga ineba badine agangen iara. Na·song namnika gita on·ataibo. Indake ong·ode. An·chingara bagan watchengona namgen konmo. Rangchima. Namgenda. Dakode bagankon watchengnok na·a. Dakode 300 ka·e on·atora namnikpagenma, Boningde? Namaigenba, Boning, na·song ka·sae on·a ong·ode ong·aigenba. Angade noko jamoba ronade man·pajawa. Da·oba bajal antichina nanga. Oh. Na·a nang·na kamko mesoke donangaigenok? Hai, chingna mandakode mesoke donangna. Oh, hai, ibuda. Gariara gitalma, Boning? Garide gitalde ong·jajok, jagnirang ong·angjok. Driverrang songchi angana. Oh. Ara gipin gariosi angna nanggnok angade. Oh. Hai, dakode? Hai, dide kamko mesokna. Oh, ia chisa? Oh. Ia baganba burung dikangjok. Ma, mainaba bajalchiara ong·katangna am·enga? Yo, kamrangan bang·a angade. Knal Turachiba re·na nangana. Shillong re·na nangana, dakamaengade. Oh. Ianchim, Boning, bagande. Aya, guerangan dal·dalbaengjokde. Aya, buring dikpripbaengjok, guerangan gimangna am·engjok, urakjaenga angaba. Noko mande kam ka·gipa dongjaeming. Oh. Nang·na iakosan mesokangengjok. Bagande dal·achim bewalde, nona. Na baita salo matchotgen, na ong·aibojok, Boning ne. Ong·aigenba. Den dakode anga re·skainok. Srangide ong·ja, alamala bidilrang chote namkale ong·angai nang man·a gita. Ra, dakode anga ong·aina. De. Ai, ia bajia derangba. Dukjokde ra baganara. Ia, kangkarirangan sa·dika. Rangchima, ua kam ka·gipanade na·ara salo jaode cha chinirangkode rike on·pabone. Pokkrinaba donga, indakeming angade da·o kamchi re·na nangenga. Kamchi re·na nango na·a anga dongjaoba, na·a cha chinirangkode, mi chirang dongode, on·pabo salode. Komibioba salo changsade ba changgnide rite on·pabo. Angade rokame biko nina niknade man·pajawa. Neng gisep gipode na·a niateming cha chiniko okameming rite on·pabo binaba ne. Ong·aigenba, anga on·aigenba. Anga bajalchi re·angkuna, office-chi re·ange nikuna. Kamrang donga, angnide kam bang·a. Aya, somaiba mai bajirangan ong·enggnok. 12 bajirangde ong·gnokkon. Okba okrinjok angade. Aya, chiba ringna sikengade. Chi bi·e ringna re·kuna angade nokchi. Iyo. Angade Angade chi ringna sikanasa, chi ringna ineming re·baengachim. Na·songara kam ka·na i·baoba, chi mamungko ra·bitgijasa i·baema. Angade noko kam ka·gipa dongjaen, chia wal·akonaba kaman jakchakjaenga. Chengsoba da·o ra·aina anga. Am. Haia, iakon salgimikna jakkalbo. Kam ka·na i·baode, chi mangmangkode an·tangna ra·bite i·bapabo, mai dakesa na·songara pangnan dike dakronga. Sakgipino kam ka·jaode na·songara kangal ong·e cha·a ringa man·gija sichipagen. Kam ka·ode pangnan china wa·na simsakbo. Knaloni dipate chi ra·e i·babojok. Am, indakode anga knalde chi ra·bite re·baenok. Aya, salba ding·enga. Hai, mosa, iano chi asongchakna. Ue, monang mai ne. Hai. Aya, asongataibo, ampra gri. Sadara namama? Nama, alamala de. Alamalasan? An·tang tarigipan. Iyo, songbatosa? Oe. Angade songbatode ringna man·jade, ka·nan. Man·ja maikna dimbilaknagipan mande gri. Kamba dongjaenga. Dongjaenga mosa. Ayao, maiko cha·pilgen, maian dakpilgen. Kam a·selba dongja. Oe. Tangka paisaba dongjaengjok. Tangka paisaba dongjajok. Nokoba na·kam kari gri. Hajira manjiraba man·jaenga. Maian daknok. Banikoba an·chingde mahajonrangko am·emingna, sandimingna kam ka·e ninama? Hai, ong·agenba. Hai, babo mahajon ma mosa? Monga ma mosa ya. Ya, hai. Inda, chinde. Oe, hai, hai. Ya. Sina yang ya. Kia ua? Chingade cha·na ringna dongjagimin an·chi kamko, kam dongamani sing·na am·engachim. ओ, काम, मेरे पास काम मांग रहा है? हाँ। तो आप लोग ऐसा करना होगा, हम आप लोग को फ़ोन नंबर दे देगा, इस नंबर में मेरे को ज़रूर फ़ोन करना, हाँ। और मेरे लिए लड़की चाहिए, लड़की। मेरा लड़की बिज़नेस हो रहा है। इसीलिए तुम लोग का गांव में जो लड़के हैं ना, उसको पकड़ कर मेरे पास लेकर आओ। और हम तुम लोग को एडवांस में दे देगा। ये रख लो, हम एडवांस में दे देगा। और बाद में एक लड़की के लिए 5000 दूंगा तुम लोग को, होगा? 5000 nena, 5000. O, am, am, namaienba. Knajok? Am, am, knajok. अच्छा, करो तुम लोग। हम चलती हो। Ong·aigen? अच्छा। Ka·aigenba chinga, ne? और जरूर फोन करना मेरे को। अच्छा। ठीक है, मैं चलता हूँ। Kam dam ka·naba sikpilja. Ao, gisikan suk ong·ja. Chi bi·e ringana mangmang angko indake chonnika bisongo pangchake janggi tangjaode, sao kangalrangara game rim·e hajira mujira ka·e cha·pagiparangara sao pangchake janggi tanggen. Bisongan alamala an·tangtangan chuli kal·gipa manderang ong·emingna, mande skako kangal ong·ana chonnikaia che·epaiode. Jeba ong·bo anga kra·a gita aganode kusi ong·genchim. Indiba indakpile chonnike che·epe agananiara angni gisik ka·tongko duk man·ata. Eo, chi mangmangko. Oh, atba attam ong·enjok. Ka·jajokba. Bajalchi Merong ra·na alamala re·na nanggen. Nokko jamoba, kam ka·gipako donaba. Cha chini rite on·naba dongama dongjagenma. Aya, nijok. O, Rangsima. Oi, maia? Aya, nijok de. Kam ka·gipade iangjokma? Tide, kam ka·gipade. Na·a, kam ka·gipanade, bunongnade, cha chini rite on·pama, salo jaode alamala. Na·aba oe, charara, chinirara, cha·anirara. Noko angade saksan kam ka·gipa man·dika maia, dakchakgipaba dongja. Binara hajirakode on·engaba, mainasan aba indakpile. Ayao, indake ong·jaba Rangsima. Kangalgipa dongjaode, kangalgipa nang·ni nokdango kam ka·jaode, nang·na namgni dongjaoaba, na·a saksa alamala choli kal·eming kam ka·gipani okkriako cha·asiako uijaode, mai ong·gnok? Kangalgipa dongjagenchimode an·ching man·e cha·kalgipa choli kal·giparangara mamungnaba cholijawa. Nang·ni nokdango kangalgipa kam ka·nakosa na·a kangalgipani dakchakako man·gen. Uni gimin kam ka·gipa badita okkria, okkrianiko uie kam ka·gipanaba dongako na·aba song·e chane on·pabo. Salo komibeo cha chini mangmangkode, cha·ani dongjaoba cha mangmangkode rite on·bota salo changgittamde. Indake ong·ja, uni gimin on·na nanga okkria. Mikkangchiba knalrang re·bataioba, mi dongode mi on·bo, chi dongode chikoba on·bo, chi ong·a gita dongode. Maina cha·a ringa dongosa, nang·ni kamba sep ong·gen. Maina ua salsani kamko okkria amchakjaode biade ka·sine ka·gnok. Antisani kamko anti gittam anti bri ong·gnok. Uni gimin okkriatna be mandeko, okkriatjaosa mande kam gong·e ka·gen, aro nang·na dakchakaniba ong·gen. Uni gimin mande kam gong·kal, na·a chi ong·a gita cha·na ringna on·na nanggen, unosa bia salgimik neng·takgija kamko ka·na man·gen. Knalde indake dakna bejok. Salo changgittam cha rite on·bo, 10 baji, 12 bajirango mi gnangode mikoba sae on·pabo. Am ong·agenba. Dokanchi re·e nikuna angade. Ui, nok malikrangchiba re·ange nijajok. Knalo grongaignok. Dokan re·ange nichengkuna. Ayo, ramarangba namjade iara. O, mahajon babu. Mai? Angade merong, noko merong dongjana. Nang·oniko merong bakti kg 2-rang ra·na inesa re·baengachim. On·atpabora. Wa, amjong merongde dongjajokde. Ga·si mangmang bon·nirang tokjok. Merong dongjaode, attarangkoba on·ataibojok malik. Wa. Atta kg 1-rang on·ataibo. Neng chini kg 1. On·ade man·gen, indiba bakkide ayao ka·sapae man·pajaone. On·atbora mahajon, anga ia. Wa. Rangchi pagipa ma·ango hajira ka·enga, bagan o·enga. Uni tangka man·joko nang·na gamataigenba. Wa, bang·a manden dake maiba sichipgiparang dokan kulichengonin bakki on·chipgijagiparang bang·a. Ina aganora nampagipao agana gita dakaia jong. Anga on·aigenba, on·atbora. Baisip. Merong dongja ong·ode attako kg 1-rangba on·ataibojok. Dakeming maibako on·atbo, chiniko kg 1. Atta kg 1, chini kg 1. Oe. Kam a·sel dongjaen tangka paisakoba sunga gita man·jaenga. Man·aigen, man·aigen. Anga kam ka·ani tangkako man·joko on·ataigen. Indiba tarakali on·a jokon ka·bo. Angade songna nokna kanga cholgrinan dokande dakenga. Alamala apamna pringna ra·e cha·kalni mingba. Uni gimin namgipao agana gita dakaia. Ua, saobade man·an jokode gualchipaia. Uko nang·o aganatoba, sakgipinko gisik sa·dikatanisa ong·aia, jongdrang. Aro maikoba nangkugenma? Nangjawaha, ong·ainok. See donatgenma, ma? Acha, acha, sena nanggen. Ja·mande salgittamni ja·manode gualaignok. Am, sebo dakode. Baita ong·gensa inira? Ini ong·gen 95. Atani 45, chinini 50. Oh. Ignok mahajon. De, de, de. Mitela. De. Ia dokandarangba seng·a dakaia, bakian on·ja dakaia. Gamjana knakon. Oi, noko dongama? Am, dongama. Aia bosturang, aia merong man·jana. Song·e cha. Noksirangchi ra·soemang song·e cha·ejok. Ia, maiba attakosa man·baijokde. Bakisa ra·baijok. Ong·aigen. Ma, mainasan ara chanchie skul ong·e jara sike dongjok. Maiba ong·ama? Oe, maiko agangen, anga da·salde salgimikan sko saenga. Gisikrang ong·jaenga. Uara kam ka·gipa, angni kam ka·gipa, rangchi ma·gipa, angara bichiko, bisongchiko chi ringnaniming, chi ringna sikana re·angeming bi·achim, unora angko chonike che·epesa agana kangal rekrek, kangal tektek, aro bisongo kam ka·e, ajak re·e cha·jaode janggi tangna man·jawana, indakerang agana krae agana nangachim. Indakeming unoniba anga attamo merong ra·naniming dokanchi re·anga. Unoba dokan malikba baki on·ja, jenten on·apjok. Indakemingna·sa anga uarangko chanchiesa gisiko dukko man·enga. Te bisongo choli kal·gipao, alimala dongkalgipao gamnape rim·nape cha·jaode, sao pangchake janggi tanggen, sao gamnape rim·nape janggi tanggen. Bisongan dake sko suk ong·jaenga. Neng·ko anga mijani aganengachimba, angaba hajira am·e ka·na, an·chingrang ro·ongrang sandie doke olna ineming. Na·an watjaia angkoba. Kam dongjana na·aba am·e ka·nani injanengachimba. Na·aba watja angkoba, kam ka·naba. Ong·aigenba uara, ambino angni da·o bilak mitingode, jija dakeba anga janggi tangdilengaba. Ambino angni bude·pa ong·joko, chol ap dongjajoko, bilgri jakgri dakjoko. Baita kam a·sel ka·e cha·gen iara. Ia maina unara sko sadame rona, chanchidame rona. Attamangeha, auna re·angboha. Angaba mi puasa donggipako song·kuna, mijal angni merong ra·sobagipa puasa dakchakenge angko so·atkuna. Oh, am. Oe, au kuna. Ha, ia, sabot. Ia, mangko. Chiba dongja, mai me·sukon song·e cha·pilgen, me·su mamingan dongja nokoba. Yo. Mangade kamchi re·taina nangenga da·oba. Re·angbo. Ni atera. Song·e chane na·a cha·aibojok. Makan. Uf, ambo sotina nokoba ambolan teng·saba dongjajok, alamala burungraniko am·kolame rokna. An·ching bariko man·gen. Mija bisongna hajira ka·gipanan chi groksanan sanalan dakpile. Ukon an·chingde dangdikanok. Hai, hai, hai. Banggalna ukon dangdike palatanok. Mo? Hai. Hai. Sibona. Na pam pajar na. Hai, hai, hai. Ai, uan me·chikanba? Ai, uanba? Wai, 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 ian, ian. Ian mo? Hai, hai. Oi, hai, hai. Sinde da·alde. Man·jok tangkade. Kamai geno. Ai, uan. Uanba mo? Am, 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 ian. Ianba mo? Am, am. Hai. Hai, hai. Baba, angko jokatbo, saoba dongama, angko jokatna. Angko jokatbo. Aya, somosa chrikenga ira. Aya. Aya. Sawa? Bo, angko wakbo. An·chingde chance man·jok. Ian bang·a rurina palataigen an·chingde hai. Bo. Aya, aya, weh, na·songara mai dakenga, ha? Aya, weh, na·song mai dakenga? Na·ara matchini bra? Aya, mai dakenga ikura mandikura? Rurina palatna mia. Aya, ide angni kamni maliksa, angni kam ka·gipani maliksa ide. Nang·na chi groksana mikkigipa na? Mikkigipa me·chikko na namniknia? Aya, andake daknabe mamasong. Andake daknabe mamasong, mandesa, gimikan mandesa. Na·song katta raja, raja dakode ade soldalna report ka·gen ai. Soldal? Oe. Na·song watbojok mamasong. Andake daknabe mandeko maina, an·chingde mande ska saksa sakgipino pangchake janggi tangjaode sano pangchake janggi tanggen. Uni gimin andake me·chikrangko andake dakaniara kraani ong·ja. Amde dakode nang·ni aganana watainok. Watbo oe, namja. Watbo, na·aba watbo. Andake daknabe ka. Ka·gipako engbojok, aiao, da·nang maina indake dakenga na·songara. An·ching jekoba jakoba hajira mujira ka·eba janggi tangaibo, indakgipa kamrangkode ka·nabe mamasong namja. Cha·enok, oe. Gisik pile janggi tangaibojok. Kam ong·aemba cha gisik pile janggi tangainok. Oe. Indaken dakbo. Aiao. Na·ade, angni janggiko dal·e jokataha. Skangode anga nang·ko mande ra·gija dakachim. Angko kema ka·ebojok. Da·ode mikkangchide, jedakeba jeko man·oba sual ra·rone nangbasa chamgrike, sualgrike, apsan janggi tangna meligrike. Mikkangchi dake daktaijawahaba anga kema ka·bone. Ong·aigenba. Oe, an·chingde mande jokona basakobade mandenide gualani ong·aia, mamung ong·ja iarangnade. Indiba an·ching meli nangrime janggi tangnasan nangaia. Ong·aiaba? O, Rangchipa! Rangchipa! Da·alde angade jokbainasa jokbaijok. Batchini manderangan re·baeming da·alde angko bosta sikna am·ahachim. Jokbainasa jokbaijok da·alde angade sawan ua an·chingni noko kam ka·gipasa da·alde angkode jokatjok. Banoni mandesa, banosa, mai dake ong·jok? Manderangkode nikade nikrongja, mai dakgipa manderangan saksade dal·o, saksade chona. Hai, hai, ka·chingkonbo, a·chingko, ka·sine aganbo. Da·o re·o sapgenma? Da·ode bisongde re·anggenokkon, ua an·chingni noko kam ka·gipaan bisongkode agane watatjok. Bini a·selsa jokbaijok angade. Yo, namahan dakode nang janggi jokjok. Ujodi na·ade. Da·alde namjaohachimdera. Angade uija nang·ni am·bol sotna angakode. De jebongbo. Na·a mijade minide bikode indakpile namnikjachim. Kam ka·arangoba cha·ani ringanirangba on·ja na·ade. Da·ode bia dongjaode ia kangalgipa an·chingni nokdango kam ka·jagenchimode mai obosta ong·genchim da·alo. Bia nang·ko jokateming namjok. Unigimin mikkangchiba kangalgipana cha·asiana kam ka·e cha·ani gimin chonnikna bedarangkoba. Mikkangchiba chongipa, kangalgipa apsan ong·e janggi tangna nanga. Ong·jaode, na·a man·e cha·gipa saksan ong·ode indakgipa obostao ga·aka. Ua kangalgipa mande, nang·ni noko kam ka·gipa da·al jokatjagenchim ong·ode, na·a mai obosta ong·genchim. Anga nang·ko bachiko am·genchim. Uni gimin, mikkangchi indake daknabe, namaona i·babo, kangalgipa, chongipa bi·sa gimiknan ka·sae, nokdango tom·tom ong·e janggi tangna nanga. Uni gimin, an·ching bini indake jokatani ong·ode, bia indake nama kamko ka·aha ong·ode, biko bang·a bang·gija boksisrangko on·na gita biko an·ching niko daknama? Ong·aigen Rangchipa, nambegen. Bia anga ma·sijok kangalonikoba dakchakaniko ma·skaa. Oe, uni gimin iarangsa an·chingna nambatgipa ripeng, kangalgipasa nambatgipa ripeng ong·a aro namgipa dakchakaniko man·a kangalonikosa. Oi! Oi, noko dongama? Maiba, an·chingkode uchi Rangchi pagipa ma·ang aganatengede. Oe. Uarang, maiba jikgipako, maibarang dinggu manderang rim·achimde, uko anga nikemingna a·ba oe dongmitingo chrikako knaeming rikange niora. Bostao chikna am·enga, kaenga, uko jokatjok indakemingna da·oara. Mainaba aganatengakon·de. Hai, i·e ninama? Hai, indakode. I·e nina. Dikdiksa roeming bana. Mainaban aganatengakon. O Buning. Ia aganatana re·baengachim, maibana aganatachimna? Oh, hai, napa buda? Mainaba aganatachimna, Buningara chingkora? Aganata miste, angara gisiko suk ong·jaha, miste mija angni wandia rangchi ma·gipa mija a·bol sotna i·anganakon. Indakeming nang·ni jokataniko man·ani gimin anga nang·ko miteljok bilongen aro grongnaba man·chipkuja. Inesa angade angni gisiko suk ong·jaeming nang·ko mitelna skani gimin anga nang·ko aganata ro. Oh. Indakeming aia charangko tarie on·boda, neng·ginokba da·ning nokoni re·baa. Ai, ai, budi. Da·o mangmang ringbarachimde, chade. Indakesa alamala gronga gita golpo ka·e rona inesa aganata Buning nang·koba. Oh. Ai, mamung jachimba, ora, wate, biken. Oe, angaba uno bagan oe dongengachim, unosa bini chrikako knaeming rikange nioara. Bede namgijagipa obostao ga·akenga aro unasa angaba uarangko mamung ong·jajok, da·ode agan skie watataiaha bisongkoba angara. Is, na·a dongani gimin nambeaha, indakgipa obostarangniko jokatahani gimin. Angade suk ong·aha. Indakeming da·o nang·ni gimin sangara suk ong·skajaro. Maina, nang·ko uni ja·mano okame, rimbaeba, anga mitelpilna changjajok angaba. Uijajok, uni gimin da·alo anga nang·ko grongna golpo ka·e rona inesa aganataia. Indakeming angni kusini chin gita, angni nokni mandeko man·pilani gimin, nang·ni jokatani gimin, anga kusi ong·e, chinga sakgnian ku·monge, rangchi mamung ku·monge, nang·na bang·a bang·gija tangka paisarangko on·na ska inesa, on·na ska ineming anga nang·ko aganata ro. Hai, abang. Cha ringe roa. Cha ringachimde. Chiniba on·tisa komiangjokma? Namaia, namaia. Namaia. Na·songara nokchi jamchide mi chirangde cha·eba jokchimma? Cha·baha. Rangchimaba mi bijak songama songkujachimma? Cha·eba jokna, nangjawa. Cha·bajok, oe? Nokchin cha·e nibaha. Dakeming angaba tangka paisa man·bakuja man·bade, indiba angni skani kusini gita na·songna bang·a bang·gija iako na·simangna kusi ong·e on·atna ska angade. Hai, iako alamala jakkalbo. Nangjawa chimba mairang ade. Dakemingba chola ra·e donggipa dongachim uko. Anga da·sio ra·bachim bina. Ia, iakoba angni kusi ong·e ra·e donako. Ia nangjawa chimde. Ra·e jakkal maiba ganpabo. Na·a cholarangba dongjajok da·nang. Aro mikkangchiba maiba ong·ode, nangara ong·ode gisep gipok re·baeming janapabo. Dongode dakchakataigen, on·ataigenba chinga. Anga dongjaba rangchi manchiba da·ode janapabo, biaba nang·na na·a dongjaode, angade dongjajokachim, siginokchim, ineming biaba nang·o kema bi·pile, name meli janggi tangna sikpaengana. Indakeming gisep gipok, songsul noksul mate, re·e doe nape gaiba ropabo. Dongako apsan sae oteba cha·rimpabo. Nokdango meligrike, an·chingde napgrike ga·grike rona, chel·grika songgipinara ong·ja. A·tila damsan gita bang·era ong·ja, kilometer 2-rangsan dongaia nang· nokonaba, re·na donara. Oiba. Uni gimin gisep gipok jokode, kamrang dongjade robaibo. Kam dakode re·gnok, mitelbejok. De, dakode miteljokmo. Hai. De, sakanok. Am de. Town-chi alamala, jilachi rora mangkuna, angaba. Am de, am. Am de, re·gnok. De, miteljokna. Am. Am dakode Boning, re·gnok chingade. Indakeming ora Nono Rangchira bachisa? O, Nono Rangchide da·ode Delhi-o poraienga. O. Bajengama? Da·ode biade exam matchotosa re·bagen. Exam matchoto na·song grongna man·genba? Am. Uno grongaignok, da·ode re·aignok. Am, ong·ainokba. Re·aignok. Re·aignok, Rangchima. Am de ne. De, Bono. Oe.